このチャンネルはゼロからキャンプ力を向上させる男2人の物語である。First of March, it's clear to me there's something that's uncomforting. 数分後。数分後。